गुड मॉर्निंग स्टुडंट्स. चंद्रकांत रोडगे मॅथ क्लास या यूट्यूब चॅनलमध्ये तुम्हा सर्वांचं स्वागत आहे. आजच्या व्हिडिओमध्ये आपण 10th मॅथमॅटिक्स पार्ट 2 5th चॅप्टर कोऑर्डिनेट जॉमेट्री प्रॅक्टिस सेट 5.1 हे अभ्यास करणार आहोत. हे व्यवस्थित समजून घेण्यासाठी तुम्ही हा व्हिडिओ शेवटपर्यंत पहा आणि जर आणखी माझ्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर प्लीज सबस्क्राईब करा. तर प्रॅक्टिस सेट 5.1च्या अगोदर आपण काही बेसिक इन्फॉर्मेशन त्याची आपण पाहणार आहोत. तर यामध्ये पहिला टू फाइंड द डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स ऑन ॲन ॲक्सिस. टू फाइंड द डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स ऑन ॲन ॲक्सिस. मग जर समजा तर आपण सुरुवातीला पाहूया की प्रॅक्टिस सेट 5.1च्या अगोदर काही बेसिक इन्फॉर्मेशन आपण स्टडी करूया. तर यामध्ये नंबर 1 आहे टू फाइंड द डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स ऑन ॲन ॲक्सिस. कुठल्याही ॲक्सिसवरच्या दोन पॉईंटमधलं डिस्टन्स. आपण या अगोदर अभ्यासलेलं आहे की डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स जर ही नंबर लाईन असेल तर या नंबर लाईनवरच्या कुठल्याही दोन पॉईंटमधलं जर डिस्टन्स काढायचा असेल तर आपण काय सोडवतो, कसं काढतो डिस्टन्स. डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स इज इक्वल टू समजा या ठिकाणी जर 5 आणि या ठिकाणी 6 असेल तर आपण डिस्टन्स कसं काढतो. डिस्टन्स ऑफ ए बी इज इक्वल टू 6 मायनस 5 1. म्हणजे यामधला लार्जर कोऑर्डिनेट मायनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट आपण घेतो. तर त्याच पद्धतीनं आपल्याला टू फाइंड द डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स ऑन ॲन एक्स ॲक्सिस. जर एक्स ॲक्सिसवरचा असेल तर एक्स ॲक्सिसवरचा हा कोऑर्डिनेट आहे AX1 0 BX2 0. तर डिस्टन्स बिटवीन टू पॉईंट्स मीन्स डिस्टन्स ऑफ AB इज इक्वल टू x2 मायनस x1. आपण काय घेतो x2 मायनस x1 जर डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स ऑन एक्स ॲक्सिस. आणि जर याच पद्धतीनं डिस्टन्स बिटवीन एनी टू पॉईंट्स ऑन वाय ॲक्सिस असेल तर समजा आता आपण इथं P y1 P 0 y1 and Q 0 y2. Then the distance between these two points means distance of PQ is equal to y2 minus y1. y2 minus y1. या पद्धतीने आपण जर x ॲक्सिस वरील दोन बिंदूतलं डिस्टन्स जर आपल्याला फाइंड आउट करायचं असेल तर आपण x2 मायनस x1 घेतो आणि वाय ॲक्सिसवरच्या पॉईंटवरला जर आपल्याला डिस्टन्स फाइंड आउट करायचा असेल तर y2 मायनस y1 घेतो. नाउ सेकंड टू फाइंड द डिस्टन्स बिटवीन टू पॉईंट्स इफ द सेगमेंट जॉइनिंग द पॉईंट्स इज पॅरलल टू एनी ॲक्सिस इन द XY प्लेन. आता या XY प्लेनमध्ये एक आपण लाईन घेतली की समजा एक्स ॲक्सिसला पॅरलल आहे. या ठिकाणी आपण पॉईंट घेतला A आणि या ठिकाणी आपण पॉईंट घेतला B. तर ही लाईन जर आपण जॉईन केली AB लाईन जॉईन केली. A चे कोऑर्डिनेट समजा x1 y1 अँड B चे कोऑर्डिनेट x2 y2. ह्या XY प्लेनमध्ये हे दोन पॉईंट आहेत आणि ह्या पॉईंट A आणि B ला जॉईन केलेली लाईन एक्स ॲक्सिसला पॅरलल आहे. तर त्यावेळेस आपल्याला A आणि B या पॉईंटमधले डिस्टन्स फाइंड आउट करायचे. तर डिस्टन्स फाइंड आउट करण्यासाठी आपण याच्यावर परपेंडिक्युलर टाकूया. या ठिकाणी असं परपेंडिक्युलर टाका. तर या ठिकाणचे पॉईंट काय होतील x1 0 आणि x2 0. तर हे x1 0 आणि x2 0. तर एक्स ॲक्सिसवरच्या या दोन पॉईंटमधलं जेवढं डिस्टन्स असेल तेवढंच डिस्टन्स पॉईंट A आणि B मधला असेल. मग या इथं जो आपण फॉर्म्युला वापरलेला होता या ठिकाणी
तोच फॉर्म्युला या ठिकाणी वापरायचा आपल्याला. डिस्टन्स ऑफ ए बी इज इक्वल टू x2 मायनस x1. x2 मायनस x1. आता याऐवजी समजा जर ही लाईन जर वाय ॲक्सिसला पॅरलल असेल म्हणजे आता समजा या ठिकाणी आपण पी क्यू हे 2 पॉईंट घेतलेले आहेत. पीचे कोऑर्डिनेट होतील x1 y1, क्यूचे कोऑर्डिनेट x2 y2. तर आता ही लाईन सेगमेंट वाय ॲक्सिसला पॅरलल आहे. तर त्यावेळेस या 2 पॉईंटमधले डिस्टन्स किती होईल? जर समजा हे आपण इकडं परपेंडिक्युलर टाकायचं यावेळेस वाय ॲक्सिसवर, तर या पॉईंटचे कोऑर्डिनेट होतील 0 y1 0 y2. मग आपण या ठिकाणी जसं पी क्यू डिस्टन्स बिटवीन एनी 2 पॉईंट्स ऑन वाय ॲक्सिस तेच फॉर्म्युला या ठिकाणी वापरायचं आहे. म्हणजे या ठिकाणी येईल डिस्टन्स ऑफ पी क्यू इज इक्वल टू y2 मायनस y1. y2 मायनस y1 लार्जर कोऑर्डिनेट मायनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट. तर आता आपण डिस्टन्स फॉर्म्युला हा डिराईव्ह करून घेऊया अगोदर. हाऊ टू फाइंड द डिस्टन्स बिटवीन एनी 2 पॉईंट्स त्याचा फॉर्म्युला आपण डिराईव्ह करूया. समजा हा एक्स ॲक्सिस आणि वाय ॲक्सिस आपण या ठिकाणी काढलेला आहे. या ठिकाणी पॉईंट ए घेतला आहे आपण. पॉईंट एचे कोऑर्डिनेट x1 y1 आणि पॉईंट बी इज हिअर. पॉईंट बीचे कोऑर्डिनेट आहेत x2 y2. तर आपल्याला या 2 पॉईंटमधलं डिस्टन्स काढायचं आहे. डिस्टन्स बिटवीन पॉईंट्स ए अँड बी. तर हे पॉईंट ए आणि बी आपण जॉईन करायचे. ही लाईन सेगमेंट आपण जॉईन केली. तर आता आपल्याला ह्या 2 पॉईंटमधलं डिस्टन्स काढण्यासाठी आपण अगोदर एक्स ॲक्सिसला पॅरलल लाईन काढून घेऊया. ही एक्स ॲक्सिसला पॅरलल लाईन आणि ही वाय ॲक्सिसला पॅरलल लाईन या ठिकाणी आपण असं परपेंडिक्युलर घेऊया. तर या ठिकाणी असेल हे परपेंडिक्युलर 90 डिग्री, ठिकाणी पण हे परपेंडिक्युलर 90 डिग्री असेल. तर आता आपण हा ए पॉईंट हा बी पॉईंट, तर या ठिकाणी आपण डी पॉईंट घेऊया आणि या ठिकाणी पी पॉईंट घेऊया. तर या ठिकाणी जो पॉईंट आहे पी याचे कोऑर्डिनेट काय असतील? हा x2 आहे म्हणून याचे कोऑर्डिनेट x2 0 असेल. याचे कोऑर्डिनेट काय येतील x2 आणि या ठिकाणी हा x2 आहे आणि या ठिकाणी हा इथं y1 आहे म्हणून डीचे कोऑर्डिनेट येतील x2 y1. आता आपल्याला डिस्टन्स ह्याच्यामधलं ए बी मधलं डिस्टन्स काढण्यासाठी हा या ठिकाणी आपल्याला राईट अँगल ट्रायंगल मिळालेला आहे. तर या राईट अँगल ट्रायंगलचा हा बेस, हाईट आणि हा हायपोटेन्यूज. मग आपण पायथागोरसच्या प्रमेयानुसार जर आपण ए डी आणि बी डी काढून घेतला आणि तर पायथागोरसचा प्रमेय वापरून थेरम ऑफ पायथागोरस यूज करून आपल्याला हायपोटेन्यूज काढता येईल आणि तेच आपलं डिस्टन्स बिटवीन एनी 2 पॉईंट्स हा फॉर्म्युला होईल. तर ए डी ही लाईन एक्स ॲक्सिसला पॅरलल आहे म्हणजे ए डी मधचं ए आणि डी मधलं डिस्टन्स किती होईल म्हणजेच लेंथ ऑफ ए डी इज इक्वल टू x2 मायनस x1 होईल. एक्स ॲक्सिसला पॅरलल आहे, एक्स ॲक्सिसला पॅरलल आहे म्हणजे x2 मायनस x1 होईल. आणि आता ही लाईन बी डी वाय ॲक्सिसला पॅरलल आहे म्हणजे यामधील डिस्टन्स होईल y2 मायनस y1. मग आपल्याला लेंथ ऑफ ए डी मिळाली x2 मायनस x1, लेंथ ऑफ बी डी मिळाली y2 मायनस y1. मग ए बी इज इक्वल टू बाय युजिंग पायथागोरस थेरम इन ट्रायंगल ए बी डी, इन ट्रायंगल ए बी डी angle ADB is equal to 90 degree. Therefore, by using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, AB square is equal to AB square is equal to AD square plus BD square. आता याच्यामध्ये व्हॅल्यूज सबस्टिट्यूट करा. AB square is equal to AD
x2 minus x1 square प्लस BD y2 minus y1 square हा आहे AB स्क्वेअर. आता आपण दोन्ही साईडचं स्क्वेअर रूट घेऊया. मग AB इज इक्वल टू AB स्क्वेअरचं स्क्वेअर रूट AB इज इक्वल टू स्क्वेअर रूट ऑफ x2 minus x1 ब्रॅकेट स्क्वेअर प्लस y2 minus y1 ब्रॅकेट स्क्वेअर. तर हा झाला डिस्टन्स फॉर्म्युला. हा होईल आपला डिस्टन्स फॉर्म्युला. जर आपल्याला या XY प्लेनमधल्या कुठल्याही दोन पॉईंटमधलं डिस्टन्स फाइंड आउट करायचा असेल तर हा फॉर्म्युला यूज करायचा. दिस इज नोन ॲज डिस्टन्स फॉर्म्युला. This is known as distance formula. Now we solve practice set 5.1. Question number 1. Find the distance between each of the following pairs of points. Number 1, A 2 3 and B 4 1. Now suppose the coordinate of points A x1 y1 and B x2 y2 and B x2 y2. Coordinate of point x1 y1 and coordinate of point B x2 y2. Therefore here x1 is equal to 2 x1 y1 होईल. x1 y1 x1 is equal to 2 y1 is equal to 3 and x2 is equal to 4 हे x2 y2 and y2 is equal to 1. येत आपल्याला x1 y1 x2 y2 घ्यायचं अकॉर्डिंग टू डिस्टन्स फॉर्म्युला. नाव अकॉर्डिंग टू डिस्टन्स फॉर्म्युला. According to distance formula, distance formula का हे points A and B आहेत. Therefore the points between therefore the distance between points A and B is AB. AB is equal to distance formula square root of x2 minus x1 bracket square प्लस y2 मायनस y1 ब्रॅकेट स्क्वेअर. हा फॉर्म्युला लिहून घ्यायचा आहे आणि यामध्ये आपल्याला x2 x1 y2 y1च्या व्हॅल्यूज सबस्टिट्यूट करायचे आहेत. तर AB इज इक्वल टू स्क्वेअर रूट ऑफ x2 हिअर 2 अँड x2 हिअर 4 अँड x1 2. that is means 4 minus 2 bracket square. x2 4 है x1 2 है means 4 minus 2 bracket square plus now substitute the values of y2 and y1. y2 1 and y1 3 means 1 minus 3 bracket square. Then AB is equal to square root of 4 minus 2 2 and 2 square plus 1 minus 3 minus 2 bracket square. Now AB is equal to square root of 2 square 4 plus minus 2 square 4 means 4 plus 4 8. AB is equal to square root of 8. Then AB is equal to square root of 8 means 4 into 2. 8 means 4 into 2. Therefore AB is equal to square root of 4 2 right here, to square root of 4 right here 2 and root 2. Therefore the AB is equal to 2 root 2. Therefore the distance between points A and B is 2 root 2. Therefore the
between points A and B is 2√2. या पद्धतीने आपल्याला सॉल्व करायचं आहे. फॉर्म्युला x1 y1 x2 y2च्या व्हॅल्यूज लिहून घ्यायचे आहेत अकॉर्डिंग टू डिस्टन्स फॉर्म्युला लिहायचं आहे. यामध्ये व्हॅल्यूज सबस्टिट्यूट करून आपल्याला स्क्वेअर रूट घ्यायचं आहे. ते येईल आपलं डिस्टन्स बिटवीन ए ने 2 पॉईंट्स. नाउ द सेकंड प्रॉब्लेम p -5 7 q -1 3. Here is also right. Suppose the coordinate of point P x1 y1 and q x2 y2. Coordinate of point P x1 y1 and x2 y2. Now write the values of x1 and x1 x2 y1 y2. x1 is equal to -5, y1 is equal to 7 and x2 is equal to -1 and y2 is equal to 3 according to distance formula. According to distance formula, the distance between points P and Q is PQ is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Then substitute the values of x1 x2 y1 y2. Then PQ is equal to square root of x2 is equal to -1 minus x1 is equal to -5 bracket square plus y2 3 y1 7 3 minus 7 bracket square. Then PQ is equal to square root of -1 minus plus 5 bracket square 3 minus 7 bracket square. Then PQ is equal to square root of -1 plus 5 4 square and here plus 3 minus 7 minus 4 bracket square. Now then here PQ is equal to square root of 4 square 16 plus minus 4 square is also 16. Therefore PQ is equal to 16 plus 16 32. Then PQ is equal to 32 means 16 into 2. 32 ची 4 केली आपण 16 into 2. Here PQ is equal to square root of 16 4 and square root of 2 root 2. Therefore the distance between the points P and Q is 4 root 2. Therefore the distance between points P and Q is 4 root 2. 4 root 2. Now the third problem, R 0 minus 3 and S 0 5 by 2. Suppose coordinate of points P x1 y1 and Q x2 y2. Right here x1 is equal to 0, y1 is equal to -3. x2 is equal to also 0 and y2 is equal to 5 by 2. Now according to distance formula,
distance formula RS is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Then RS is equal to square root of x2 and x1 0 means 0 minus 0 bracket square plus y2 5 by 2 minus 3 bracket square. Then RS is equal to 0 minus 0 0 square plus 5 by 2 minus plus 3 bracket square. Then RS is equal to square root of 0 square 0 plus 5 by 2 plus 3 means ह्याचा ॲडिशन आपण असं करायचं आहे 5 by 2 plus 3 2 3 जा 6 means 5 plus 6 by 2 हे 2 3 जा 6 क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करा 5 plus 6 by 2 means 11 by 2 bracket square. Then RS is equal to 0 plus 11 by 2 square 121 by 4 means RS is equal to square root of 121 divided by 4. Then RS is equal to square root of 121 by 4 is 11 by 2. Therefore, the distance between points R and S is 11 by 2. Now the fourth problem, L 5 minus 8 and M minus 7 minus 3. Suppose coordinate of points P x1 y1 and Q x2 y2. Here x1 is equal to 5, y1 is equal to minus 8, x2 is equal to minus 7, y2 is equal to minus 3. According to distance formula, LM is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Now substitute the values of x2, x1 and y2, y1. LM is equal to square root of x2 minus 7, x1 5 means minus 7 minus 5 bracket square plus y2 minus 3 y1 minus 8 minus 8 bracket square. Then LM is equal to minus 7 minus 5 bracket square plus minus 3 minus plus होईल 8 bracket square minus 3 plus 8 bracket square. Now LM is equal to square root of minus 7 minus 5 minus 12 bracket square plus minus 3 plus 8 plus 5 square. Then LM is equal to square root of minus 12 square 144 and 5 plus 5 square 25. Now add these two numbers, 144 plus 25, 5 plus 4 9, 4 plus 2 6 and 169. Now LM is equal to square root of 169 is 13.
Therefore, the distance between point L and LM is equal to 13. Therefore, the distance between points L and M is 30. Now the fifth problem, T minus 3, 6 and R 9 minus 10. Suppose coordinate of points P x1, y1 and Q x2, y2. Now here x1 is equal to minus 3, y1 is equal to 6 and x2 is equal to 9 and y2 is equal to minus 10. According to distance formula, TR is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Now the substitute the values of x2 x1 and y2 y1. TR is equal to square root of x2 9 x1 minus 3 means 9 minus 3 bracket square plus y2 minus 10 y1 6 means minus 10 minus 6 bracket square. Then TR is equal to square root of 9 minus plus 3 bracket square plus minus 10 minus 6 bracket square. Now TR is equal to square root of 9 plus 3 12 square plus minus 10 minus 6 minus 16 square. Then TR is equal to 12 square 144 plus minus 16 square 16 square 256. Now add these two numbers. TR is equal to square root of 144 plus 256. 6 plus 4 10, 5 plus 4 9, carry 1 10, 2 plus 1 3 and carry 1 4 means 400. Then TR is equal to square root of 420. Therefore, the distance between points T and R is 20. Therefore, the distance between points T and R is 20. Distance between point T and R is 20. Now the sixth problem, W minus 7 by 2 4 and X 11 4. Suppose coordinate of points W x1 y1 and X x2 y2. Therefore here x1 is equal to minus 7 by 2, y1 is equal to 4, x2 is equal to 11 and y2 is equal to 4. According to distance formula, Wx is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Now substitute the values of x2 x1 and y2 y1. Wx is equal to square root of x2 11 x1 minus 7 by 2. 11 minus 7 by 2 bracket square plus 4 minus 4 bracket square. Now
wx is equal to square root of 11 minus minus plus 7 by 2 bracket square plus 4 minus 4 0 square. Now wx is equal to bracket square 11 plus 7 by 2 means 11 into 2 22. 22 plus 7 22 plus 7 29 by 2 29 by 2 bracket square plus 0 square 0. Then wx is equal to 29 by 2 square plus 0 Kyle 29 by 2 bracket square. Then wx is equal to square root of 29 by 2 bracket square is wx is equal to 29 by 2. Therefore the distance between points w and x is 29 by 2. Now we find the problem number 2. Determine whether the points are collinear. The given 3 points are collinear or not collinear हे आपल्याला प्रूव्ह करायचं आहे. Problem number 1. In second problem, first example, a1 minus 3, b2 minus 5, c minus 4, 7. This question is asked in the question paper March 19. मार्च 19च्या एक्झाममध्ये हा क्वेश्चन आलेला आहे. हे 3 पॉईंट्स आपल्याला कोलिनियर आहेत का नाही हे चेक करायचे. तर त्यासाठी आपण काय करायचं, ह्या 2 पॉईंट मधलं डिस्टन्स काढायचं. अगोदर डिस्टन्स ऑफ ए बी काढायचं, डिस्टन्स ऑफ बी सी फाइंड आउट करायचंय, त्यानंतर डिस्टन्स ऑफ ए सी फाइंड आउट करायचंय. आणि या तिन्हीवरून जे मोठा आहे तो सोडून जे 2 लहान आहेत त्या दोघांचं ॲडिशन इज इक्वल टू थर्ड डिस्टन्स. म्हणजे दोघांचं ॲडिशन तिसऱ्यांच्या बरोबर असेल, इक्वल असेल तर these 3 points are collinear, otherwise it is not collinear. Then first find out the distance of points A and B, means distance of AB. Let us consider this is x1 y1 and this is x2 y2. By using distance formula, distance formula is distance of AB is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Now we substitute the values of here x2 x1 and y2 y1. The distance of AB is equal to square root of x2 2 and x1 1 means 2 minus 1, 2 minus 1 bracket square plus y2 minus 5 minus minus 3 means minus 5 minus 3 bracket square. Then distance of AB is equal to square root of 2 minus 1 means 1 square and minus 5 minus plus means minus 5 plus 3. काय होईल minus 5 plus 3 is equal to minus 2 means plus minus 2 bracket square. Then distance of AB is equal to square root of 1 square 1 plus minus 2 square 4 is equal to square root of 5. This is equation number 1. Now find the distance of points B and C, means B is equal to 2 minus 5 and C minus 4 7. Let us consider this is x1 y1 and this is x2 y2. Now find the distance of point BC. Distance of BC is equal to square root of minus 4 minus 2.
bracket square plus 7 minus minus 5 bracket square. Then distance of BC is equal to minus 4 minus 2 minus 6 square. And 7 minus minus 5 means 7 plus 5. 7 plus 5, 12. 12 square. Now distance of BC is equal to square root of 6 square 36 plus 144. 12 square 144 is equal to square root of 180, means distance of BC is equal to square root of 180. It is written by 36 into 5. 36 into 5, 180 means 6 root 5. 36 is square root 6 and 5 is root 5. This is equation number 2. Means distance of BC is equal to 6 root 5. Now we find the distance of AC. A 1 minus 3, C minus 4, 7. Let us consider this is x1, y1, x2, y2. Now find the distance of AC. Distance of AC is equal to square root of minus 4 minus 1 bracket square. Minus 4 minus 1 bracket square plus 7 minus minus 3 square. Plus 7 minus minus 3 square. Distance of AC is equal to minus 4 minus 1 minus 5 bracket square plus 7 minus minus 3 means 7 plus 3. 7 plus 3, 10 means 10 square. Then distance of AC is equal to 5 minus 5 square 25 plus 10 square 100 is equal to square root of 125. Then distance of AC is equal to square root of 125 means 25 into 5. 25 5 is 125. Then find out the square root of 25 is equal to square root of 25 5 plus 5 into root 5 means 5 root 5. This is equation number 3. आता याच्यामध्ये आपल्याला हे मोठं आहे 6 रूट 5, हे 5 रूट 5 आहे, हे 1 रूट 5. रूट 5 मीन्स 1 रूट 5. 1 रूट 5 प्लस 5 रूट 5 6 रूट 5 येतो. म्हणून ॲड इक्वेशन 1 and 3. ॲडिंग equation 1 and 3. Adding equation 1 and 3. Equation 1, distance of AB plus distance of AC is equal to root 5 plus 5 root 5 means this is 1 root 5 and this is 5 root 5 means 6 root 5. Means distance of AB plus distance of AC is equal to distance of BC from 2. Therefore, points ABC are collinear. Therefore, points ABC are collinear. Now the answer, therefore, points A 1 minus 3, B 2 minus 5 and C minus 4 7 are collinear. Collinear. Now the second problem, L minus 2 3, M 1 minus 3 and N 5 4. Then now find the distance between
LM, points LM. L minus 2, 3, M 1 minus 3. This is, let us consider this is x1, y1, x2, y2. By using distance formula. By using distance formula. By using the distance formula, distance of points L and M means distance of LM is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Then substitute the values. Distance of LM is equal to square root of 1 minus minus 2. 1 minus minus 2 bracket square plus y2 minus y1 minus 3 bracket square. Then distance of points LM is equal to square root of 1 minus minus 2 means 1 plus 2. 1 plus 2, 3. Therefore it is 3 square plus minus 6 square. 3 minus 3 minus 3 minus 6. Therefore it is minus 6 square. Then distance of LM is equal to 3 square 9 plus minus 6 square 36 is equal to square root of 45. Therefore the distance between the points L and M, distance LM is equal to 45 means 9 into 5. Therefore the distance of LM is equal to 3 root 5. 9 चा square root 3 येईल आणि 5 चा square root square root of 5 means square root of 9 into 5 means 3 root 5. Equation number 1. Now find the distance between M and N. M is equal to 1 minus 3 and N is equal to 5, 4. This is x1, y1, x2, y2. Now the distance between the points M and N, distance of MN is equal to, distance of MN is equal to square root of x2 minus x1 means 5 minus 1. 5 minus 1 bracket square plus 4 minus minus 3. 4 minus minus 3 bracket square. Then the distance of MN is equal to square root of 5 minus 1, 4 square plus 4 minus minus 3 means 4 plus 3. 4 plus 3, 7. 7 square. 7 square. The distance of MN is equal to 4 square 16 plus 7 square 49. Then distance of MN is equal to 16 plus 49. Square root of 65. Now the next distance between L and N. L minus 2, 3. N 5, 4. This is x1, y1, x2, y2. Now find the distance between points LN. Therefore the distance between LN is equal to square root of 5 minus minus 2 bracket square. 5 minus minus 2 bracket square plus 4 minus 3 bracket square. Then distance of LN is equal to square root of 5 minus minus 2 means 5 plus 2. 5 plus 2,
7. 7 square plus 4 minus 3, 1 means 1 square. Then distance of LN is equal to square root of 7 square, 49 plus 1 square, 1. Then distance of LN is equal to square root of 50. या ठिकाणी आपण काय करूया, इथंच स्क्वेअर नंबर 1 देऊया. स्क्वेअर रूट ऑफ 45 लाच नंबर 1 देऊया. दिस इज इक्वेशन नंबर 1, दिस इज इक्वेशन नंबर 2 and this is equation number 3. Now here 45 plus 50. Now add here greater number है, square root of 65 greater है. Therefore the add equation 1 and equation 3. Adding equation 1 and 3. Distance of LM plus distance of LN is equal to square root of 45 plus square root of 50. Distance of LM plus distance of LN is equal to 45 plus 50 square root of 95. It is not equal to equation 3 square root of 65. Here square root of 65 एवढं नाही. Therefore distance of LM plus distance of LN is not equal to distance of MN. From 2. Therefore the points L, M and N are not collinear. Therefore the points L, M and N are not collinear. Now the answer, points L minus 2, 3, M 1 minus 3 and N 5, 4 are not collinear. Now the third problem, R03D21S3 minus 1. Then now find the first of all distance between points R and D, distance of RD. This is x1, y1, x2, y2 by using distance formula. Distance formula, distance of RD is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Then distance of RD is equal to, substitute the values of x2, x1 and y2, y1 2 minus 0, 2 minus 0 bracket square plus y2 minus y1, 1 minus 3, 1 minus 3 bracket square. Then distance of RD is equal to square root of 2 minus 0, 2 square plus 1 minus 3 minus 2 square. Then distance of RD is equal to 2 square 4 plus minus 2 square 4 is equal to square root of 8. याला असंच ठेवा. This is equation number 1. Now find the distance between points D and S. Point D 2, 1, S 3, minus 1. This is x1, y1, x2,
y2. Therefore, the distance of ds is equal to square root of 3 minus 2 bracket square plus minus 1 bracket square. Distance of ds is equal to bracket square 3 minus 2 1 square plus minus 1 minus 2 square. Then distance of ds is equal to 1 square 1 plus minus 2 square 4 is equal to square root of 5. This is equation number 2. Now find the distance between R and S. Points R and S. R 0 3, S 3 minus 1. This is x1 y1 x2 y2. Now find the distance between points RS. Distance of RS is equal to square root of 3 minus 0 bracket square plus minus 1 plus 3 minus 1 minus 3 bracket square. Then distance of RS is equal to square root of 3 minus 0 3 square plus minus 1 minus 3 minus 4 square. Distance of RS is equal to 3 square 9 plus 4 square 16 is equal to square root of 25. This is equation number 3. Now add the square root of 5 square root of 8 square root of 5 and square root of 25. याच्यामध्ये स्क्वेअर रूट ऑफ 25 मोठं आहे, तर ह्या दोन्हीचं ॲडिशन करू आपण. ह्या दोन्हीचं ॲडिशन याच्या एवढं आलं तर कोलिनियर आहेत, नाही आलं तर नॉट कोलिनियर. ॲडिंग इक्वेशन 1 and 2. Adding equation 1 and 2. Equation 1 आणि equation 2 ॲड करायचं आपल्याला. Equation 1 distance of RD plus distance of DS. DS is equal to square root of 8 plus square root of 5 is equal to square root of 13. And this is not equal to distance of RS square root of 25. Therefore, distance of RD plus distance of DS is not equal to distance of RS from 3. Therefore, points RDS are not collinear. Therefore, points R, D and S are not collinear. Now the answer: points R 0, 3, D 2, 1 and S 3 minus 1 are not collinear. Now find the fourth problem. P minus 2, 3, Q 1, 2, R 4, 1. First of all, find out the distance between points P and Q. P minus 2, 3, Q 1, 2. Consider x1, this is x1, y1 and this is x2, y2. By using distance formula. By using distance formula. By using distance formula, distance between points P and Q means distance of PQ
is equal to square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Then distance of PQ is equal to square root of, substitute the values of x2 x1 y2 y1, x2 1 minus minus 2, 1 minus minus 2 bracket square plus 2 minus 3 bracket square. Then distance of PQ is equal to square root of 1 minus minus 2 means this is minus minus plus, means 1 plus 2, 1 plus 2 3, this is 3 square plus 2 minus 3 minus 1 bracket square. Then distance of PQ is equal to square root of 3 square 9 plus minus 1 square 1 is equal to square root of 10. This is equation number 1. Now find the distance between points Q and R, means distance of QR. Q 1 2, R 4 1. This is x1 y1 x2 y2. Then distance of QR. Distance of QR is equal to square root of x2 minus x1 means 4 minus 1. This is 4 minus 1 bracket square plus 1 minus 2 bracket square. Now 4 minus 1 3, 1 minus 2 minus 1. Therefore distance of QR is equal to square root of 3 square plus minus 1 square. Then distance of QR is equal to 3 square 9 plus 1 square 1 is equal to square root of 10. Square root of 10. This is equation number 2. Now find the distance between points P and R. P minus 2 3, R 4 1. This is x1 y1 x2 y2. Now find the distance of PR. Distance of PR is equal to square root of 4 minus minus 2 bracket square plus 1 minus 3 bracket square. Now distance of PR is equal to 4 minus minus 2 means 4 plus 2. 4 plus 2 6. This is 6 square plus 1 minus 3 minus 2 square. Then distance of PR is equal to 6 square 36 plus minus 2 square 4 is equal to 36 plus 4 40. Then distance of PR is equal to 40 means 4 into 10 is equal to square root of 4 2 and square root of 10 root 2 means 2 root 10. This is equation number 3. Now equation 1 and add equation 2. 1 root 10, 1 root 10, 1 plus 1, 2, 2 root 10 is equal to 2 root 10 means distance of PR means distance of PQ plus distance of QR is equal to distance of PR. Therefore the points PQR are collinear. Now add equation 1 and 2. Adding equation 1 and 2. Distance of PQ plus distance of QR is equal to root 10 plus root 10 means 2 root 10. This is 1 root 10 plus 1 root 10. 1 root 10 plus 1 root 10, 2 root 10. Distance of PQ plus distance of QR is equal to distance of PR. From 3 वरून हे 3 एवढंच आन्सर आलेलं आहे आपलं, म्हणून हे 3 therefore is equal to distance of PR.
Therefore, points P, Q, R are collinear. Therefore, the answer, points P minus 2, 3, Q 1, 2 and R 4, 1 are collinear.